Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Di atas segala nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita semua, apakah nikmat iman atau nikmat Islam, dan nikmat taubat. InsyaAllah pada pagi ini kita akan bahas dua jenis wirid dalam kitab Munajat. Walaupun kita semua sudah faham, tapi barangkali perlu sedikit penerangan membuat keyakinan kita lebih mantap. Pembahasan kita pada pagi ini menjurus kepada wirid istighfar dan wirid permohonan. Apa makna istighfar? Apa makna permohonan? Apa makna wirid? Pertama, Ustaz ingin jelaskan terlebih dahulu, wirid suatu amalan yang dilakukan secara berkekalan. Apakah itu ucapan atau perbuatan? Itu sebabnya selesai salat fardu, kita tetap membaca setelah salam istighfar 3 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir. Ayatul Kursi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. 3 qul. Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Kita tidak tinggalkan. Itu namanya wirid. Yaitu amalan yang kita lakukan secara berkekalan setiap hari. Malah dalam makna wirid juga termasuk perbuatan. Ada orang yang sepanjang tahun tidak pernah meninggalkan puasa sunat, walau 3 hari dalam sebulan. Malah ada orang yang lebih daripada itu, tak pernah dia lalui setiap minggu, Isnin dan Khamis, kecuali berpuasa. Itu maknanya wirid dalam bentuk perbuatan. Ada orang yang
Saban sepertiga akhir malam, jam 4:30 atau jam 5, bangun untuk tahajud dan witir, walau beberapa rakaat. Ada orang yang menjadi amalan tetapnya setiap pagi buat salat sunat duha. Itu namanya wirid. Jangan batasi wirid hanya dalam bentuk ucapan. Dia termasuk dalam bentuk perbuatan. Termasuk saban minggu ke, saban bulan ke, bersedekah. Secara wiridan. Wirid maknanya berkekalan. Ingat ya, Allah Subhanahu wa taala suka orang yang melakukan kebaikan itu secara berkekalan walaupun sedikit. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahabbal a'mali 'indallahi adwamuhu wa in qalla." Sesungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan walaupun ia dilakukan sedikit-sedikit. Okey. Itu makna wirid. Istighfar dari kata ghafara, ampunan. Dalam bahasa Arab, bila sesuatu itu ditambah dengan alif sinta di depannya, menjadi istighfar, ia membawa makna maknanya permohonan. Mohon ampunan, istighfar, mohon ampunan. Begitu juga isti'anah dari kata aun, pertolongan. Isti'anah menjadi memohon pertolongan. Wa iyyaka nasta'in. Kami memohon pertolongan. Okey. Sampai di mana Pak Ustaz kedudukan istighfar dan permohonan? Ini yang kita coba ingin dudukkan pada pagi ini. Dalam masa lebih kurang 50 minit mendatang. Dengar baik-baik. Istighfar atau memohon pertolongan, maaf, memohon ampunan. Istighfar atau memohon ampunan sangat besar ganjarannya di sisi Allah. Walaupun dalam buku ini tidak disebut faedah istighfar. Di sini gunanya kita punya buku ini bukan sekedar baca sendiri, tapi dengar penjelasan daripada yang menyusun atau yang menterjemah buku ini. Pertama sekali Ustaz ingin sebut, banyak kita istighfar. Tetapi kita tidak faham apa yang kita minta. Kita memohon dalam bahasa Arab. Tapi kita tidak mengerti apa yang kita pohon. Kalau hanya baca macam burung kakak tua, dia kurang berkesan. Terutama pada diri orang yang membaca. Sebab dia tak faham apa yang dia baca. Itu sebabnya Ustaz bantu setiap wirid ada terjemahannya. Malah bukan setakat terjemahannya. Sumbernya dari mana? Istighfar itu dari ayat Quran ke hadis Nabi? Hadis Nabi derajatnya macam mana menurut pakar hadis?
Dalam buku ini kita selalu jumpa Syekh Nasaruddin Albani. Beliau memang orang yang pakar dalam hadis. Satu lagi Syekh Al-Arnaut, juga orang yang pakar dalam hadis. Jadi bukan kita reka-reka sendiri. Pakar yang cakap. Malah bukan hanya dari mana sumber istighfar dan permohonan itu, apa derajat hadisnya, membuat kita tidak ragu-ragu lagi untuk mengamalkannya. Bagi Ustaz, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menyuruh kita selaku orang awam minta ijazah daripada guru kita. Tidak salah. Saya terima ya ajarannya Pak Ustaz, tidak salah. Tapi sampai datang kepada guru yang mengajar untuk minta ijazah, mengamalkan satu amalan. No. Tidak pernah datang dari Islam. Sekedar memohon, memaklumkan bahawa anda akan mengamalkan satu amalan kepada gurunya, tak salah. Tetapi amal itu barulah berkesan kepada followers bila dapat ijazah dari gurunya. No, tak pernah ada. Itu semua pandangan orang-orang sufi. Orang-orang sufi. Atau lebih cenderung pada orang yang cenderung kepada tarikat. Itu sebabnya siapa yang baca buku Ustaz, apakah namanya munajat atau wirid, setelah baca di bahagian bawah hadis riwayat sekian, derajatnya ini, amalkan saja. Tapi ingin mendapat konfirmasi atau reconfirm akan kesahihan satu hadis yang ditulis, tidak salah. Tanya Ustaz B, tanya Ustaz C untuk reconfirmation. Untuk takkid, kata orang Arab. Untuk menguatkan lagi. Namun minta izin, minta ijazah tak perlu. Malah bukan hanya setakat sumbernya, derajatnya hadis atau ayatnya, surah apa, ayat berapa. Malah dalam buku ini juga disebut fadilat wirid masing-masing. Kalau adalah, kalau tak ada, tak adalah. Tapi kita kena yakin, sebab segala wirid yang datang dalam Al-Quran, dari Al-Quran, yang datang dari hadis Nabi, mesti terbaik. Mesti ada faedahnya. Sama ada faedah itu, fadilatnya, keistimewaan satu-satu zikir, disebut oleh Nabi fadilat tertentu atau tidak, amalkan saja. Ingat ayat yang Ustaz pernah baca beberapa hari yang lalu. Jangan kamu tanya apa yang Allah telah tetapkan. Tapi Allah lah yang patut bertanya, apa yang kamu buat? Begitu juga hadis Nabi. Nabi yang cakap kalau itu sahih, tak perlu tanya. Mengapa saya mesti amal?
Lebih-lebih lagi hal-hal yang berkaitan dengan ta'abbudi, ibadat. Mengapa salat zuhur, asar dan isyak mesti 4? Mengapa subuh mesti 2? Mengapa maghrib mesti 3? No. Kita tidak ada hak bertanya. Amalkan saja. Mengapa Ramadan? Mengapa puasa dalam setahun diwajibkan dalam Ramadan? Mengapa tidak dalam Muharram? Mengapa tidak di dalam Syawal? Mengapa? Mengapa Idul Fitri, Idul Adha dan hari Tasyrik haram kita berpuasa? Tak payah tanya. Sebab semua yang datang dari Allah dan yang datang dari Rasul secara sahih mesti baik. Okey. Nah sekarang kita mula. Ustaz akan ajar pada hari ini secara ringkasnya dari muka surat 47 wirid istighfar sampai muka surat 147 127 80 muka surat. Untuk wirid istighfar saja ada 73. 47 ke 73. Lebih kurang 30 muka surat. Wirid permohonan pula dari 75 hingga 127. Dah. Berapa pula? 40, 50 muka surat. Kalau setiap hadis atau setiap ayat mau dijelaskan secara detail, sebagaimana yang hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati biasa dengar, coba lihat kitab tafsir Al-Furqan. 3 ayat memerlukan 1 jam. Macam mana setiap poin ini kita hendak ulas secara detail. Oleh sebab itu, pertama-tama Ustaz ingin sebut, tidak disebut di sini, ayat 33 dari surat Al-Anfal. Surat Al-Anfal. Ayat yang ke-33. Betul. Surat Al-Anfal ayat 33. Di situ kita tahu betapa besarnya peranan istighfar. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Apa kata Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Kalau mau diulas ayat ini, paling kurang setengah jam. Ustaz terjemahkan dulu. Kemudian Ustaz ingin sebut asbabun nuzul. Mengapa ayat ini turun? Kemudian baru tafsirannya. Terjemah maknawiyah. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim.
Tidak patut Allah menyiksa kamu. Tidak patut Allah menyiksa mereka sedangkan engkau berada di tengah-tengah mereka. Ayat ini pada asalnya diturunkan untuk penduduk Mekah. Ayat ini pada asalnya diturunkan, asbabun nuzulnya untuk penduduk Mekah pada asalnya. Tidak pantas, tidak patut, tidak layak Allah menyiksa mereka sedangkan kamu berada di tengah-tengah mereka. Selagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah bersama para sahabat, Allah tidak akan azab para sahabat. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat arahan dari Allah supaya berhijrah, meninggalkan Mekah menuju Madinah. Nah, penduduk Mekah dengan ketiadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah, maknanya mereka terdedah dengan azab. Mereka terdedah dengan siksaan Allah. Tapi Allah sambung. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah tidak patut mengazab mereka penduduk Mekah sedangkan mereka banyak beristighfar. Kata ulama tafsir menafsirkan ayat ini. Ada dua cara untuk kita dilindungi oleh Allah dari azab dan siksaan. Dua. Pertama, karena baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berada di tengah-tengah kita, baginda masih hidup, Allah tak akan siksa kita. Nah, sekarang baginda telah meninggalkan kita. Baginda telah pergi dari Mekah ke Madinah. Di Mekah tidak ada baginda lagi. Allah tetap akan lindungi penduduk Mekah daripada diazab kalau mereka banyak istighfar. Nah, maknanya dalam skop yang lebih luas. Nabi Muhammad telah wafat. Umatnya berada di merata-rata dunia. Kalau mereka mau dilindungi daripada azab siksaan Allah, termasuk malapetaka, musibah, mereka hendaklah banyak-banyak beristighfar. Lebih-lebih lagi istighfar itu pada waktu sahur. Wabil asharihum yastaghfirun. Pada waktu sahur mereka memohon ampunan. Diperkuatkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Bukhari. Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam, lalu Allah berfirman, tidak seorang pun ketika ini memohon hajat kepadaku kecuali aku kabulkan hajat mereka, dan tidak seorang pun pada waktu ini memohon ampunan kepadaku kecuali aku ampunkan dosa-dosa mereka. Kita juga digalakkan begitu selesai salat fardu, istighfar dulu. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bukan waktu sahur saja. Banyak-banyaklah istighfar pada Allah Azza wa Jalla. Sebab banyak istighfar dapat
dilindungi oleh Allah kita daripada azab, siksaan, musibah. Banyak-banyak istighfar. Lebih-lebih lagi istighfar yang datang daripada Al-Quranul Karim dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita baca beberapa. Ini manusia pertama, datuk dan nenek kita pernah buat dosa karena digoda oleh iblis sehingga mereka berdua melanggar larangan Allah, mendekati pokok larangan. Padahal Allah dah arahkan pada mereka berdua, la taqraba hadhihi syajara. Jangan kamu hampiri pokok ini. Tapi iblis menggoda Adam dan Hawa, akhirnya bukan dekat, malah makan buahnya. Ekoran daripada makan buah tersebut, mendekati pokok larangan, Allah cabut pakaian syurga. Sehingga mereka malu, terdedah aurat, lalu mereka ambil daun-daun syurga, menutup aurat mereka, sambil berdoa. Ini doanya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami mengakui bahwa kami telah menganiaya diri kami. Sekiranya Engkau tidak ampun kami dan tidak kasihani kami, sudah pasti kami akan jadi orang-orang yang rugi. Ini doa ini. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan. Ingat ya, ketika Adam melakukan maksiat, melanggar larangan Allah, kedudukan beliau belum menjadi nabi. Belum. Beliau menjadi nabi setelah beliau diturunkan ke bumi. Sebabnya tak timbul Adam sebagai seorang nabi, lalu dia buat dosa? No, tak timbul. Ayat Quran menyebut, setelah dosanya diampuni oleh Allah, lalu Allah angkat Adam menjadi nabi. Sebabnya doa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, sangat bagus diamalkan. Begitu juga doa Nabi Ibrahim, lagi-lagi mohon ampunan. Rabbana ufirli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ya Tuhan kami, beri ampunlah aku dan kedua ibu bapakku dan sekalian orang-orang mukmin pada hari terjadinya hisab, yaitu hari kiamat. Begitu juga pada surat Al-Hasyr ayat 10. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Doa inilah doa yang dibaca oleh Muhajirin dan Ansar. Kalau kita lihat tafsir ayat ini, dia merujuk kepada inilah kata-kata Muhajirin dan Ansar. Karena baik hati mereka, mereka bukan hanya minta agar Allah ampun dosa-dosa mereka, mereka juga minta agar Allah ampun dosa-dosa orang-orang yang beriman sebelum mereka. Bukan hanya minta ampun, mereka juga mohon pada Allah agar jangan Allah masukkan rasa dengki
terhadap orang Islam lain, orang beriman lain. Ustaz bacakan terjemahannya. Ya Tuhan kami, beri ampunlah kami dan saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu dari kami. Dan janganlah engkau membiarkan kedengkian dalam hati kami terhadap orang-orang yang beriman. Allahu Akbar. Begitu sikap Muhajirin dan Ansar. Hadirin dan hadirat, sebagai tambahan, kalau ingin mendapat reda Allah, ikuti jejak langkah Muhajirin dan Ansar. Apa dalilnya Pak Ustaz? Kalau ingin mendapat reda Allah, ikuti jejak langkah Muhajirin dan Ansar. Sila lihat ayat 100 dari surat At-Taubah. As-sabiqun al-awwaluna minal muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار hingga akhir. Ayat berapa? Ayat 100 surat At-Taubah. Di dalam surah tersebut ada 3 golongan yang confirm Allah akan reda mereka. Bukan hanya reda, Allah akan sediakan syurga untuk mereka yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Ayat berapa tadi? 100 surat At-Taubah. Catat. Kalau ada pen, catat di sampingnya. Ini doa Muhajirin dan Ansar. Oleh sebab itu doa mereka ini perlu kita ikut. Sebab ayat 100 At-Taubah menyebut orang-orang yang memeluk Islam lebih awal dari kalangan Muhajirin dan Ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah rida kepada mereka dan mereka pun rida terhadap Allah. Dan Allah sediakan untuk mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal abadi selama-lamanya. Bagi mereka kemenangan yang besar. Siapa 3 golongan itu Pak Ustaz? Muhajirin, orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Al-Ansar, pengikut setia Nabi Muhammad dari kalangan orang Madinah. Kita bukan Muhajirin. Sebab al-muhajirin di sana, the muhajirin, alif lam itu sama dengan the, iaitu definitif untuk orang tertentu dari Mekah ke Madinah. Al-Ansar, orang Madinah. Walaupun kita penolong agama Allah, kita bukan muhajirin walaupun kita berhijrah dari Batam ke Malaysia. Dari Singapura ke Kuala Lumpur. Dari Kuala Lumpur ke Kota Baru, bukan al-muhajirin, bukan. Yang dimaksudkan di sini al-muhajirin adalah sahabat-sahabat Nabi dari kalangan orang Mekah ke Madinah, al-Ansar, orang yang menyokong Nabi dari kalangan orang Madinah. Nah, kalau bukan muhajirin, bukan Ansar, Pak Ustaz, macam mana cara untuk mendapat reda Allah? Ada golongan yang ketiga, Allah sebut
walladzina tabauhum biihsan. Golongan ketiga ialah golongan yang mengikuti dengan baik Muhajirin dan Ansar. Yes. Walaupun kita bukan Muhajirin, walaupun bukan Ansar, tapi kalau kita bersedia mengikuti jejak langkah Muhajirin dan Ansar. Betul tak Muhajirin dan Ansar itu adalah sahabat Nabi yang utama? Di antara amalan mereka, ini dia. Baca doa ini. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kata ulama akidah. Ayat ini juga dijadikan dalil oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa kita boleh memohon ampun untuk saudara mara kita, lebih-lebih lagi ibu bapa kita yang telah meninggal dunia. Sebab ayat itu menyebut, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa-dosa orang-orang yang beriman sebelum kami, maknanya yang telah wafat, yang masuk Islam lebih dahulu. Ayat inilah yang dijadikan dalil membolehkan berdoa untuk orang yang sudah mati. Berdoa ya. Bukan kirim Yasin. Bukan kirim bacaan-bacaan Al-Quran. Bukan. Doa. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat galakkan kita agar saling doa mendoakan. Hadirin dan hadirat, tidak ada salahnya kita mendoakan orang-orang yang lain walaupun dia tak tahu. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, siapa yang mendoakan untuk saudaranya, siapa yang mendoakan kebaikan untuk saudaranya yang saudaranya itu tak tahu, malaikat akan berkata kepada yang berdoa, untuk kamu juga, sebagaimana kamu doakan untuk saudaramu, untukmu juga. Kita mohon ampunan. Kita layak mendapat ampunan Allah. Padahal kita minta ampun untuk orang lain. Kita minta supaya orang yang sedang sakit disihatkan oleh Allah, diberi oleh Allah kesembuhan segera. Kata malaikat, untukmu juga. Maknanya kalau kita ada penyakit pun, Allah akan sembuhkan penyakit kita berkat doa kita untuk orang lain. Allahu Akbar. Lihat cantiknya agama Islam. Kalau kita faham hal-hal seperti ini, membuat kita, subhanallah, senantiasa dapat ganjaran setiap perilaku kita, setiap ucapan kita. Okey. Nah, sisa waktu sebelum masuk kepada wirid permohonan, Ustaz ingin sebut sedikit. Khasnya bagi mereka yang sudah lansia. Walansia, warga lanjut usia, warga emas, banyak-banyaklah beristighfar. Minta ampun pada Allah. Ustaz jelaskan sedikit. Sufyan bin Uyainah, seorang sahabat Nabi, pernah berkata, coba dengar baik-baik. Tidak ada nikmat yang paling besar
setelah nikmat saya memeluk Islam, kecuali nikmat tobat. Tobat maknanya minta ampun dengan memenuhi syarat-syaratnya. Tinggalkan dosa, yang kedua menyesal, yang ketiga azam, tekad yang kuat untuk tidak mengulanginya lagi pada masa hadapan. Itu makna tobat. Tobat diterima oleh Allah ada 3 syaratnya, 3 rukunnya. Kalau selama ini suka berzina, tinggalkan perbuatan tersebut, dosa tersebut. Menyesal karena dulu terlalu ikut hawa nafsu. Yang ketiga, berazam untuk tidak ulang lagi pada masa hadapan. Itu namanya tobat nasuha. Ustaz ulang sekali lagi kata-kata Sufyan bin Uyainah. Kata Sufyan bin Uyainah menunjukkan begitu tinggi nilainya tobat, minta ampun. Tidak ada nikmat yang paling besar dalam Islam setelah nikmat aku memeluk Islam. Memanglah memeluk Islam itu nikmat nomor 1. Beriman pada Allah nikmat nomor 1. Sebab bila kita tidak masuk Islam, agama kita tak akan diterima. Segala amal kebaikan kita bagaikan debu yang diterbangkan angin. Confirm masuk neraka. Sufyan bin Uyainah kata, tidak ada nikmat yang lebih besar daripada nikmat saya memeluk Islam kecuali keduanya adalah nikmat taubat. Maknanya beliau letak nikmat taubat itu nomor 2 setelah Islamnya. Betul tak hadirin dan hadirat? Kita yang sudah umur 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, dulunya tak begitu taat ketika baligh, umur 15, 16, 20, 25, 30. Banyak suruhan Allah tidak dibuat, banyak larangan Allah dilanggar. Bayangkan, apa yang akan jadi bila tidak ada peruntukan tobat. Betul tak banyak dari kalangan kita yang baru tutup aurat setelah umur 40 tahun. Baru tutup aurat setelah umur 50 tahun. Setengah pendakwah kata baru baligh, umur 60. Baru kenal telekung, baru kenal sejadah. Baru kenal majlis ilmu. Balighnya umur 60, setelah pensiun. Baru mendekatkan diri kepada Allah. Bayangkan, kalau tidak ada syariat tobat, terus tak kita terus merasa berdosa. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang tobat lalu tobatnya diterima oleh Allah, dia seolah-olah tak punya dosa langsung. Allahu Akbar. Tobat itu nikmat. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada penghujung hayatnya beliau banyak membaca zikir subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Tolong ulang. Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Ada istighfar.
Nah, bila ditanya sejarahnya macam mana Pak Ustaz? Abdullah ibnu Abbas ketika ditanya oleh Umar ibn Khattab, apa dia tafsiran surat An-Nasr? Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apabila datang pertolongan Allah, Nasrullah. Dalam tafsirannya adalah kemenangan dalam perang Badar. Perang pertama dalam Islam. Umat Islam hanya 300 lawan musyrikin kafir 1000 lebih. Umat Islam menang. Itu maknanya Nasrullah. Apabila telah datang pertolongan Allah, maknanya kemenangan dalam perang Badar. Wal fath, yaitu ambil kembali kota Mekah. Yang dipanggil dengan Fathu Mekah, penaklukan balik kota Mekah. Setelah 8 tahun ditinggalkan oleh Nabi berhijrah ke Madinah, tahun 8 Nabi pergi ke Mekah, ambil balik. Hancurkan semua berhala-berhala yang ada di sekitar Kaabah. Dan yang ketiga, wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dan kamu lihat manusia masuk ke dalam Islam berduyun-duyun. Kata Ibnu Abbas, salah seorang yang pakar dalam tafsir Quran, sehingga mendapat gelaran Turjamanul Quran, disebabkan karena tahnik belah mulut yang dilakukan oleh Nabi dan doa Nabi. Ya Allah, berilah baby ini, Abdullah Ibnu Abbas, ilmu agama yang mendalam dan kemahiran dalam menafsirkan Quran. Kata beliau, surat Idza Jaa Nasrullah itu turun menandakan baginda Rasul tak lama lagi akan wafat. Yang dalam bahasa Arab dipanggil dengan an-na'yu. An-na'yu, berita baginda tidak lama lagi akan meninggal dunia. Setelah menyebut kemenangan dalam perang Badar, kota Mekah dapat diambil balik. Yang ketiga, manusia masuk Islam secara berduyun-duyun, ramai-ramai. Nah, terhadap nikmat tersebut, kemenangan dalam perang Badar, penaklukan kota Mekah, masuknya umat Islam ke dalam Islam beramai-ramai, lalu Allah diperintahkan. Allah perintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasabbih. Fasabbih ni maknanya hendaklah kamu bertasbih. Itu sebabnya Nabi ucap subhanallah. Bihamdi rabbik. Bihamdi rabbik maknanya alhamdulillah. Bersyukurlah kepada Tuhanmu. Bihamdi rabbik. Pujilah Allah dengan makna bersyukurlah. Itu sebabnya setelah subhanallah fasabbih diikuti dengan walhamdulillah wastaghfirhu dan minta ampunlah kepada Allah. Innahu kana tawwaba. Sesungguhnya Allah itu Maha penerima taubat. Itu sebabnya kata Aisyah radhiyallahu anha, patutlah Rasulullah sejak memasuki era 60-an, pada penghujung hayatnya baginda memperbanyak wirid yang 3 ini. Apa dia? Subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Subhanallah dari mana? Fasabbih. Walhamdulillah dari mana? Bihamdi rabbik. Istighfar, astaghfirullah dari mana? Wastaghfirhu. Itu sebabnya umur-umur macam kita ini 60, 70, 80, banyak-banyaklah zikir yang 3 ini. Okey, sedikit masa lebih kurang 10 minit ini, Ustaz izinkan Ustaz berpindah kepada permohonan. Hadirin dan hadirat, doa permohonan ini sangat mustahab. Memohon kepada Allah, bila kita memohon kepada Allah, indirectly
menunjukkan kita makhluk yang lemah, dhaif, sehingga perlu pertolongan kepada Allah. Berdoa kepada Allah. Banyak macam mana pun ibadat kita kepada Allah, mesti memohon pada Allah. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, orang kedua yang pakar dalam Al-Quran, Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ketika ditanya, kalau surat Al-Fatihah itu inti Al-Quran, induk Al-Quran, sehingga dia dipanggil dengan Ummul Kitab atau Ummul Quran, surat Al-Fatihah. Wahai Abdullah bin Mas'ud, apa pula inti, induk dari surat Al-Fatihah? Abdullah bin Mas'ud menjawab, induk Al-Quran ada dalam surat Al-Fatihah. Sedangkan induk surat Al-Fatihah ialah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu dia ayat. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, Imam Ibnul Qayyim pernah tafsirkan ayat yang satu itu, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ditafsirkan dari segala angle. Akhirnya menghasilkan kitab. Bukan setebal ini. Kitab dalam bahasa Arab setebal ini 3 jilid. 3 jilid. 3 volume. Yang dibahaskan 3 jilid itu tuh hanya ayat yang satu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nama kitabnya Madarijus Salikin. Ustaz ada kitab itu. Ustaz banyak ambil manfaat dari tulisan Imam Ibnul Qayyim. Ditinjau dari berbagai-bagai angle. Nah, bila kita berbalik kepada Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, coba dengar apa yang dikatakan oleh guru dari Imam Ibnul Qayyim, yaitu Imam Ibnu Taimiyah. Imam Ibnu Taimiyah kata, Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau kami beribadat, diikuti dengan wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Gabungan dua permohonan itu membawa makna iyyaka na'bud, itu lambang amal kita kepada Allah kita beribadat. Wa iyyaka nasta'in, lambang pemberian Allah kepada kita. Itu sebabnya kata ulama tafsir, al-ibadatu amalun wal amalu ibadah. Hanya kepada Engkau kami beribadat. Dan ibadat itu adalah amalan. Al-ibadatu amalun, ibadat itu amal, dan amal itu ibadat. Dia memberi makna kita kena bekerja dulu, kita kena berusaha dulu. Baru kemudian kita memohon pada Allah. Berusaha dulu itu lambang iyyaka na'budu. Kita salat, kita puasa, kita haji, kita umrah, kita baca Al-Quran, kita berzikir.
kita infak, kita sedekah, kita wakaf, itu na'budu. Jangan lupa setelah itu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kami beribadat padamu. Tapi yang punya otoriti terima ibadat kami atau tolak, itu otoriti Engkau ya Allah. Kami mohon. Kami mohon kiranya Engkau terima jugalah ya Allah. Itu pula makna wa iyyaka nasta'in. Itu sebabnya orang-orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, dia tidak terlalu bangga dengan kerjanya, tidak terlalu bangga dengan usahanya, malah tidak terlalu bangga dengan ibadat yang dia lakukan. Dia still memerlukan pertolongan daripada Allah agar Allah terima, walaupun amal ibadatnya di sana sini terdapat kekurangan. Kami memang salat ya Allah, tapi kadang-kadang sejak takbir hingga salam, pikiran kami melayang-layang, tidak khusyuk ya Allah. Kami beribadat padamu, tapi kadang-kadang makhraj huruf kami tak kena ya Allah. Kami rukuk yang tidak kadang-kadang tidak tumak ninah ya Allah, tidak sempurna ya Allah. Mohon Kau suruh kami puasa, memang kami puasa ya Allah setiap bulan Ramadan. Tapi kadang-kadang kami hanya menahan dari makan dan minum saja, merokok, jima. Tapi kami tak dapat menahan dari memandang yang haram, mendengar yang haram, berbohong, meninggi suara pada mak bapak. Wa iyyaka nasta'in. Kami mohon kau terima jugalah ya Allah. Bila kami sakit, ya Allah, kami berobat. Namun kami mohon, ya Allah, kiranya jadikanlah vaksin yang kami ambil untuk terhindar daripada jangkitan virus. Tolong hindarkan kami, ya Allah. Itu nasta'in, doa. Vaksin perlu diambil. Orang yang anti vaksin sedangkan dia disepakati oleh pakar-pakar vaksin, dia salah satu cara untuk rawatan virus. Orang tersebut tak faham tafsiran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Walau dia seorang ustaz, jahil. Iyyaka na'budu membawa makna kita kena buat dulu, usaha dulu, ambil sebab dulu. Itu sebabnya dalam akidah kita, bila haus, minum. Bismillah. Hilang dahaga. Dalam keyakinan kita yang menghilangkan dahaga bukan air, Allah. Tapi air perlu tak diminum? Mengambil air, dibawa ke mulut, lalu diteguk, ditelan, itu namanya iyyaka na'bud. Kami buat dulu, kami amal dulu, kami ambil sebab dulu. Kami mohon ya Allah agar apa yang kami minum itu Engkau berkati. Sehingga dengannya menjadi sebab untuk datang rasa atau terhindarnya rasa haus. Apabila kita lapar, ya Allah tolong kenyangkan perutku ya Allah. Makannya tak mau. Hidangan tak dijamah. Bawa ke mulut, dikunyah. Bila sakit, melanda masyarakat. Oh doa, doa, doa. Orang yang macam ini jahil terhadap ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Semua agama kita tengok yakin dengan keyakinan ni. Kerja dulu. Hatta orang-orang China pun dia bekerja keras mencari rezeki. Kita tengok juga kadang-kadang mereka sembahyang cara mereka, minta pada Tuhan mereka. Itu sebabnya di Indonesia dulu di zaman Soekarno, ada satu istilah yang Soekarno selalu gunakan dalam bahasa Latin. Ora et labora. Ora et labora. Bahasa Latin. Ora et labora. Bekerja dan berdoa. Bekerja dan berdoa. Bekerja itulah iyyaka na'budu wa nasta'in. Baru memohon. Di Malaysia semua kita tahu. Allah yarham Datuk Harun Din. Berapa kali beliau pergi ke Australia untuk mendapat rawatan sakitnya. Yang terakhir, beliau pergi ke Amerika. Sampai meninggal di Amerika, dikebumikan di Amerika. Orang faham agama macam itu. Mengapa beliau tidak pergi ke Mekah saja? Berdoa. Maknanya beliau orang yang faham. Kita kena usaha dulu, berbuat sesuatu, baru memohon. Itu sebabnya Ustaz pernah tulis, Islam adalah satu agama yang tertakluk dengan sunnatullah. Di antara sunnatullah, ketetapan Allah, kita mesti tertakluk dengan hukum sebab musabab. Ambil sebab, baru dapat musabab, iaitu akibat. Cause and effect. Because minum obat, efeknya dengan izin Allah datang kesembuhan. Walaupun tidak semestinya dia makan obat itu mesti sembuh. Kadang-kadang meninggal juga. Ingat, Allah telah berfirman, "Walan tajida lisunnatillahi tabdila." Sunnah Allah, ketetapan Allah tidak berubah-ubah. Oleh sebab itu, sebagaimana kalau ingin kenyang, mesti makan dulu. Ingin sembuh dari penyakit, kita kena makan obat. Ustaz, walaupun sudah dapat 2 kali vaksin, tapi Ustaz pastikan jam 9 hingga 9:20 pagi, setiap pagi, berjemur untuk dapatkan vitamin D. Ustaz makan jeruk atau vitamin C. Semuanya itu termasuk ke dalam usaha-usaha untuk memperbaiki immunity. Bila pergi keluar rumah karena sesuatu hajat, pastikan mask, kalau perlu double, jauh penjarakan. Kalau perlu bawa isteri berbelanja, habis subuh dah pergi ke pasar Sungai Besi, tak ada orang. Itu semua usaha-usaha supaya kita terhindar daripada jangkitan. Kemudian kita berdoa pada Allah, sama ada istighfar atau permohonan. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi ini, walaupun tidak fokus sangat kepada kandungan. Sebab pagi tadi, habis mengantar isteri ke pasar, Ustaz baca. Semua, dari 47 sampai 127, Masya Allah, cantik belaka. Cantik belaka. Lebih-lebih lagi bila kita baca dengan terjemahannya. Cuma minta maaf kalau Ustaz tidak boleh jelaskan satu demi satu. Ustaz hanya
mampu mengatakan, Ustaz recommend, bacalah ini. Apalagi dibaca dengan memahami maknanya. Mudah-mudahan kita semua mendapat redha Allah Azza wa Jalla. Kita akhiri dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, banyak poin-poin penting pada pagi ini baru kami ketahui. Apa makna wirid? Apa makna istighfar? Apa makna isti'anah permohonan? Rupanya sangat tinggi derajat memohon ampun atau bertobat. Sebab andai kata tidak ada syariat tobat, tentu saja kami tertunggu-tunggu siksaan dan azab-Mu. Sebab kami mengaku, ya Allah, sungguh banyak dosa yang telah kami lakukan pada masa silam. Tetapi Alhamdulillah, sekarang kami dah insaf. Kami dah tobat. Kami dah memperbaiki akidah kami, cara ibadat kami, akhlak kami. Oleh sebab itu, matikanlah kami dalam keadaan husnul khatimah. Tetapkanlah iman kami, ya Allah. Kami adalah makhluk-Mu, hamba-Mu yang daif, lagi kerdil. Kami sangat memerlukan pertolongan-Mu, ya Allah. Sebab Engkau sebut dalam Al-Quran, orang-orang yang tidak memohon sesuatu kepadaku, merekalah orang-orang yang sombong. Sebab orang sombong beranggapan dirinya serba lengkap, tidak memerlukan pertolongan pihak lain. Tetapi kami tidak, ya Allah. Kami berusaha untuk melaksanakan falsafah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kami berbuat dalam arti taat kepadamu. Kami buat suruhan-Mu, kami jauhi larangan-Mu. Kami yakin itu adalah amal kami. Namun demikian, amal kami tak ke mana kalau Engkau tidak beri kami pertolongan. Dan itu pula makna nasta'in. Hanya kepada Engkau kami memohon dan hanya kepada Engkau kami beribadat. Maknanya kami bekerja sesuai dengan aturan-Mu. Tetapi pada masa yang sama kepada Engkau kami memohon, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia berupa jalan-Mu yang lurus dan kebaikan di akhirat, yaitu ampunan-Mu, dan selanjutnya layak memasuki syurga-Mu, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.